Mayamaton Chanuna taramna auchabaga loinana khurumjari ngasisu mahausagum nungairaba phunga wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpana Yunisun laikhuram. Wari asi haudringai mangoinana aibagi maikaidagi wafam khara thambirakli. Wari asi aibana yamna khang haiduna ijabadi nachadi. Maitaygi asengba wari wakhongbu miyamda kharata oirabasu paudamjaduna khanganjaba ngamlabadi khanduna haukraba itihaspo hangatna nainaduna matek kharatang ijabani. Wari asida soikiba lankiba yaurabasu tabiriba miyamna pukchang chawna ngakpinaba haijari. Wari asigi mangoinana haijaningba amana Ema Panthoibi asibu lairik iba miyoi kharana laini haina saithabasu yawi aduga miyoi kharana amuk taibang mini haina saithabasu yawi. Nongthang kuppagum thabak sintha yambi jinjakpu pina haibi jinjaki mapu oibi punsi sangba pina bi haibi mai ningthogi macha oibi langban thada hauba kokhagum tonganbi nanganna heloi oibi yumjaw leima athoibi nongpok leima panthoibiyo nagunna nasakna yambana saithabanata wathauragani. Matam aduda layen tawrai kauba nupa amaga lainamung namungbi kaubi nupi amaga macha nupa pari ngakta thana thana poklami. Matam aduda layen tawrai kauba nupa amaga lainamung namungbi kaubi nupi amagana macha nupa pari ngakta thana thana poklami. Mataw asida mapa oiba tawraina mathoyam nungaijaramde. Mahaki taloi leimabu yengduna hairaki. Isabi namungbe imong pokadrani khoyum mingkhaina babu handagi matang asidasu pari oina adumak poklaba. Larian tawroi aihaki paima pibuk ase onthokna nunangida. Namongbina masabigi unbi thamoina nunangliba adubu phathaduna khumje. Undi masong kabi khinu asaw khambi maiho khinu. Isabi nungsiba masi pumbasi mapu mahaki thawin sini nang aina hekta siluba yaba natedo. Matam lairi imom langlin ama soidana phangkhigani. Phare nang nahaiba ai thajari warabasu wana amuk ngaiba haiduni khoyum mahakna karamna nongdamliba haibadu yenglasi. Asomna matam khara ama haujinkraba tungdani nongma itha thajadana lainamung namungbigi siyom khada imatum ama phauраklami. Mataw adubu mapuroibada paudamjarami. Masabigi paumen tabada layen tawroi adu yamna haraujarami. Asumna nongma asum haujinkhibana khongkapna hui lepa leitana thangzilakpana. Namungbidu thabom masing suraduna machaningon ama pokjarami. Machaningon ama phanglabada mama mapa makoi animakti ngamkhai leitana haraujarami. Mabung tareki manungda itontona phangzabi mamo magi koloi mamingbo Panthoibi haina kauki. Chahi khara haujinkraba tungni matam asida Panthoibigi masak mataw yamna phajabi leisa pharaklabi nuja amakhak oirami. Haukhai khul haina khangnaba mafam asida macha ningthau oina panduna leiba misak ama leirami. Mahaki mamingna saphaiba kaurami. Saphaiba ningthauna Panthoibigi phajaba saktam adubu ubada yamna ngaujarami. Asuk phajaba mahaki saktam aduda khoimu oiba aihak ase pungpa pathari mahaku aigi taloi leima oina loksindaba yadri. Ningthau saphaibana mahaki manai achanba haurababu kauduna mahaki thamoinungda leiba nungsibagi wafam adu pumba paudamlami. Madugi matungda mahakna hairaki. Ipal larin tawri mahaki mongmo yumda chalo aduga mahaki mamum langlen Panthoibibu unaduna ningthau saphaiba aigi yawa pombase paudamlucho. Nupi haiba chatpagi haunabi thorang khara ai pun tawsiko. Asi hairaga silangba haurami. Karamna singe hairabada phajaba haimakhai loina khalami ningthiba leina mayaita thamduna athempo selami lairang laisu haplami. Saphaibana amuk hairaki. Mapaibungo amadi mayamasingi marakta nauthi saduna leiriba kana amatana haijaba laktriba tampha Panthoibigi manakta chattuna mangkat tamlucho. Haurabana amuk hangjaraki. Iningthau sanaibungo horen mangkat tamluraba tungda ibema mahakna iningthaugi sana sangai lakpagi lambida thongda karam haina sabagi semagi haina hanglak labadi karam haina khumlugani
Adugidi ai haigise. Nabe mana ninglakadaba. Sana sorok yang bithak aduda. Phingona thakhan khalaga. Laga loinana phauna pokpa. Walong kabo angobana lambi lamsang aduma sinma thungna chairaga. Maira chawna thanuna oklamge haina hayudo. Aduga lakadaba sana thongbuna wana phajana phaiduna ngakduna sage haina pawdamlam. Asumna tawgadaba haigadaba wafam khudimak sinaraba khanglaba tungda haurabado ningthau maya thangpoduna Tampha Panthoibigi mayum tamna chatlammi. Asum chatpana Tamphagi yum yoraduna changlammi. Maraibakna phaduna Panthoibina leiramba aduga hek thainarami. Haurabana Tampha Panthoibigi maphamda konumdagi purakpa athenpot adubu katlammi. Aduga mapu sanaya thangpumbado loina hairami. Tamphagi mabukningbu onaba laisi laithonba wahaisingna anem awang naiduna thona nauna hairami. Adubu Tampha mahaki nupi laktagi khwaidigi singbi nupini. Mahakna haurabada onsinduna hangi. Phari, nangi ningthau saphaibana hairappa wafam pumba ai loina tari. Ado, ai wa mahangi. Karigumba aina wafam aduda yaba tho. Isana yana magai famda khonglingi khan. Chatpa tarabadi khulak laikagi miyoi singna hekta machatnaba. Yangdo uphu kaba lambidadi khak chatpa ngamjaroi. Kauren sanna hekta lanba. Amanba thongda landuna chathaiba ngamloido. Haurabana khumi. Masigidamaktadi karisu khanbiganu. Nabungu ningthawna ibemagidama. Ibemana linglakadaba. Sana yangdo lambibu. Phingona thakhan khalaga laga loinana. Phauna pokpa walong kabo angobana thungna chaiduna. Maira chawna thanuna thawan changna okkani haina takpire. Ibemana langadaba thongna wana ningthina nak yetta khaduna. Maubi wana semba uningna khaduna semgani haibiraido. Wafam asi tabada Panthoibina hairai. Tamba nangbu muna tawdo. Nabema aigidamak siliba lambidumadi phari. Adubu nabema aini lengadaba thongdi yotna thongkhong oiraga. Lupana thongpak oigadabani. Angang masanana pambai ohailabadi. Aigi pukningna yaramgadabani. Adubu yaba ngamloidori. Nangi mangkat ase pujakro. Asi haraga Panthoibidu imungda changkhirami. Upai leitraba haurabasu konungda adumak halaklami. Mapu ningthauda yawa pumnamak tamjarami. Matam kharagi matungni matam asida Panthoibibu mamau oijagi taloi oijagi haina miyoi kaya laklami. Cherak asigi matungdani nongma numit amadani awang laisuching ngangjing ching haina khangnariba mafam asida Lairen tauroi amadi namungbigi mapari taretka lai machanupi taretkana phibun hunbi sanarami. Lai pakhang taretna phibun hullaga lai ningon taretna phibun adubu oklami. Lai ningon taretna phibun hullaga lai pakhang taretna phibun hulami. Papa anigi kanglonda sanaba masana adubu yengbada yamna phajaba haibadu oirami. Lai pakhang amana lai ningon sing adubu yengduna hairai. Asumna phibul habi sanabase yamna nungaiko. Hayeng kaisu mafam asida adumuk sanasiko. Nakoisu soidana lau. Lai ningon sing aduna amata oiba khonjena khumlai. Soijeroi soidana khongdoi ihulaki. Lai nupi amana hairai. Ibung taret o kauren san ama aikhoina sanariba mafam asida chalaklibasi amukta yengo. Asi hairapada lai pakhang sing aduna mamai leiduna yengnarami. Lai pakhang taretna san adubu uba matamda yamna phajaba ama oina urami. San adu wang chawrami. Machi anidu su sanglami. Machuna angangba oirami. Lai pakhang sing aduna hainai. San asigi machi ase onthongna sangida. Amana amo. Kayam sangi haibado. Amuktaga olaga yengsi. Hoi, yengsi. Asi hainaduna makoina kiklai matang ama theklaga sangi machi adubu onaba thaurang tawrami. Makoina Adomna tharanglabada san adu ising leiba loknung amada sensinkirami. San ase loknung asomda chensinkrani. Ase hairaga tanage tawi lai nupa amana khami. Matang tanja asida makoina leiriba mafam aduda tamba nupa ani khak laklami. Tamba nupa aniduna
lai pakhang taret adubu yengduna hairaki. Nakhoi taretna aikhoina tanarakliba san asibu loknung asomda sensen hankriba karigino. Lai pakhang amana khummi. Iyambane saubigano. Machu ngangba angangma salasi yengbada phajaman khraduna mahaki masi asangba sibu kayamuk yamna sangmanda khangdokke haiduna. Khiklai matek ama thekuna onge tawada loknung asomda sensenkibani. Nupa ani duna hai. Salase kanagino haiba nakhoi khanglabra? Khangjade. Salasi khaba ningthau sokchongbagini. Aikoi anina sanasibu senaba mini. Hauji salasina mangkiba thoklo. Nakhoi cherak phangloidra. Wafam asida makhoi taretu tuminna lainarami. Nupa ani duna makhoibu masak taklammi. Aigi imingna mayang khoidong sansenba. Adugai tawgina khoidong thongda lepa kawi. Haujik aikhoine karino ining thauda paudam lugadabasibo. Lai nupa amana salase kongoi thuduna thaurina punbasu yadedo. Nakhoigina paning thau aduda asumna paudamo. Salasina mangkat oina tamlamlabani. Aikhoi lai pakhang tareki ichal. Tampha Panthoibi koba amale. Jenglok sak thoini hina phajabi chani. Aikhoigi ichan tampha ase mapa ibungona kanagum amagi damaktani haiduna thajadribini. Wango lingduna pokpi lai leisabi athoibigi damakpo. Ibungogi salaba sina mangkat oina tamba saklo. Napan ningthauda machanupagi damak aigi panthau sangaida ichanba launaba hairang lairang kaba lahallo. Palem ima leimarengi damak athuma hau yomduna hailei katlulau haina paudamo. Asomna san adogi haktakta mabung taretna machan Panthoibibu thajanaba wafamsu haidokhirami. Mayang khoidong sansenba amadi khoidong thongda lepa makhoi anidu yamna thuna maramdanda halammi. Khaba ningthau sokchongbagi manakta changduna ngangna mambirokta san mangkhiba amadi lai pakhang taretna hairakiba wafam pumbadu loina tamlammi. Manai anigi wafam adubu tabada ningthau sokchongbadu yamna haraujarami. Mahakna hairaki madudi yamna phaba wani. Ichanupa taram khonyuchada haiduna thunamak mahaka maran luhongbigedo. Asumna khaba sokchongba amadi machanupa taram khonyucha anina munawa khanaraba tungda khonyuchana hairaki. Ipaibungo wafam aduda nacha yajari. Tampha Panthoibibu aigi oina laujaragi. Phare dudi hayeng hangchit asida nupi mayumda haijapot waroipot purasi. Numit masingsu haujankhibana khaba maramdamdagi larin taurigi mayumda haijapot waroipot purami. Panthoibina magi wakhalda mawon khalammi. Makhoina aigidamak haijapot poraklabanina phare. Aigi apambase makhoida amuk phongdoklagi. Asi khanduna nupa mayumdagi mi ama laknaba pau tharami. Taram khonyuchana mahaki manai achanba maina atonbabu kauduna wagi waram pumba sugayan takpirami. Horen mabe mana hanglakpada asi khumu asumna khumu haina marik chumna haibirami. Maina atonbana Panthoibigi mayum tamna laklammi. Makhoi anidu wari sanarami. Manai nupa aduna hai ibemabu mamau oinaba paujilakli. Mamangaidi chaitharakliba mapal koptriba akai ato yaudaba senjau mamai kothin kadaba sentha khallaga mangkat tamna pujarakli. Haunaba potpumnamak pujarakli. Napa ibungogi damakna wangkhai kaitup maikeigi hailei mayam ama pujarai. Aduga sana ibimagi damakna khurai maikeida chatnaba solangla tharaga pot pujarakli. Amuksu makha taduna hai ibema aigi ningthau oiriba naku ningthau khaba sokchongba amadi manu teknga khaba hoitombam ningonbiga anina khaba pumbaga loinana tampha nangidamak thongbu sabadi yotna thongkhong oi lupana thongphak semlaga sanana pambai oiduna thong saido. Asumna waram khibik hairabada Tampha Panthoibi adu mamai leiduna chen mangamlamde. Adumak taram khonyuchada luhongba tarami.
luhongbagi wafam aduda yare haina haijarami. Asomna Panthoibigi luhongba matam haibadu oiraklami. Tampha Panthoibidu taram khoinuchada luhongduna maran yagi chatlami. Laibaki mayol oiba kanglagi akoiba khulak lana thilakle. Asibagi mangpham kaya lana chatlakle. Laisang salaina konba athoiba lam akanmana khurumba sang kaya landuna thilaklami. Khabagi mayumda Panthoibina mamai pakna thunglarabada khaba hoidon kokpom ningon manu tekngana mamau ibema tamphabu singsep maira chauna thaduna okpirami. Laroi singna phingau thari. Mathakta kabok chaiduna khaba pumnamak tinduna tamphabu makhutna konduna okpire. Luhonglaba matung numit kharanigi matungni matam asida Panthoibigi sajat mawong ama tawraklami. Laigi manung chalibi lai tagana loinaduna leiribi tamphana mama mapakiramde. Mapu manembo thawoiramde mana ningliba thabak adu khaktamak tawrami. Thingbadasu yaramde mahakna tawningbata tawduna hipningli maning tawna hiptuna leirami. Koiningli makha tawna marup mapangsingi mayumda koiduna warem ngangduna koichat chatuna leirami. Panthoibina warem tawrami. Iche sagai amagi mau oire haina kaidawjaruni. Asuk lainingdaba sibu karino. Karigi adumakpu leiruni. Laikai koiduna warem ngangduna laithokpa tabani. Hipningli iningni chaningli ikhani. Makoi amatana aina tawba thabakta thingmagi matik nati. Asi mangaidana nungai thokna leiba tabani. Tampha Panthoibina chakpana saba chaphu machetna hidenda kumduna nurananduna irujarami. Iruminabi nupi aduna hai. Tampha ibema nangna tawriba matawadubu chumlibra. Chakpana saba asengba chaphu adunabu khuning takpa nurananba haunabra. Khabana kuna ukhiba thoklabadi wa thokpa tarini. Panthoibina thawa sadana irai laina khumlai. Kari tawi haibage chaphuna nurana lenangani. Utina isa saithare chaithani. Ikumana uraga aingondabu kari tawba ngamga potno. Haina humna panbi aina tawningbata tawgani. Asomna Panthoibina numit khudingi hiden mafam hongduna iru lujarami. Mahaki lichat sajat asi yamna hentok panthokpa haibadu oirami. Asomna hiden khuding hongduna irujaba asidagi. Jingu nongdamna Tampha Panthoibiga nongpok ningthauga saka thengna halami. Nongmagi korau nongjadani Tampha Panthoibina ture langmai pungda irujaduna leiringai wanglei matamda masabi lainingthau angauba khongjombaga thengnajarami. Lainingthau angauba hairibasi nongpok ningthaubuni. Makoi anidu mika michanarami. Michanaba asina thamoinungi yawa phigei pumbasu paudamnabagum thoklami. Khanghaudana thengnaba asina makoi anigi haukraba punsigi saktam amabu ningsinghalami. Adungai guru sidabana poreiton amadi leima lainaw tabi anibu taibangpan asida pokpasingda siba haiba asi tambirunaba amadi apamnuksi khangalunaba amasung sandoklunaba tharaki. Lai pakhang amadi lainura anisina mapu yathang phangduna asum laklami. Makoi anina asum lakpana haubi chingda yorami. Masidagi makhatana amuk lakpana nongpok ching yoraklami. Mafam asida makoi anina asumna wari sanarami. Lai pakhang na hairai. Lainura ibema aidi mafam asida leihoragi. Taibang mapu mahaki thauksibadubu mafam asidagi yendai hunba horagi. Nangna kaubru maikairom pangkro mafam adomda nangna yelaklo. Lainura aduna so wafam asida yarami maram asidagi poreitonna nopok chingda leihorami. Nopok chingda khontoktuna leiba poreitonbu adu kauba nongdagi nopok ningthau haina kaunaki. Aduga leima lainaw tabina kaubru ching yongnaba chatkirami. Aduga kaubruna mahakbu mamom sakna yoktuna lainaw tabigi koloi mingbuna Panthoibi haina mingthonbiki. Matam asidagi mapu mahaki mayathang matung inna taibangi pokpasiba amadi nungsi khanghanba Panthoibi amadi nongpok ningthau anigi apam nungsigi warisu haukhirami. Pumnamak asibu ningsingluraga nongpok ningthauna laija sadenglibi Tampha Panthoibibu yengduna yawa tapna hairai. Hada ibema
Panthoibi, angauba ningthau aigi thamoina khoidajabi. Aina taba paugi matung ina nangdi napabusu kidi nabungbusu maithanade hai. Masibu karigidamakno. Wafam asida tamphadu karisu khumba ngamlamde. Hedo herang karabi tathotpi nujagi maithong adu ikai sangoi changduna ingangang silam. Nongpokna amuk makha taduna hairai. Karigidamak nangna khaba mayumda mara luhongduna leibano. Nang ayi wafam bumadu nang kaurabra. Nahan ngaida nongma aina kampong puta yarong sadan lakpada. Nangi mabung ngangoi yoimungbaga aigi thengnai. Mahakna nangi maramda paudamlami. Aduga aina haikhiba nungsiba arepa hitokpa yadra pukningi wasu nang aigi punsigi mamang thakta leikhibani. Sanawi bema nangna karigidamak lik lengmagum mathang manaw naina lengduna ngangnakraba wafam adubu kawbagi karigi hongbagi. Panthoibina masabi nongpoki maphamda adungai mabung lai taret na lai ningon taret ka phibun humi sanaringai kauren san ama changlaktuna machi onaba thaurang mada san aduna ising leiba loknung amada changkhiba. Madudagi san adubu tanarakpa khaba ningthau manai anina wahang pahanglabada mabung taret na awaphamda taba tari khanduna machanupi Panthoibigi mangkat tamba saklo haina haiba. Madugi tungda haijapot waroiba pura u haina hainakhiba thabak oina taukiba kayado loina paudam jarami. Wari wakhong adubu taraba tungda nongpok ningthauna amuk hairai. Phare tampha nang haujikti khaba mayumda leiri. Khaba mayumda leiduna nura nangi achopa thabak amata tauba yadi. Migi minong changduna ikaiba phangba yaroi. Nang aigi wasak paraidi ngaktabasu yaroi. Aduna ngasima aigi cheloi chingnungduda satpi lei. Chingi lambida satpa leibo tampha nangi napada nganthoina chiminarusi. Angauba purai romada khul tabada thakpayu thongjin chupna thakpayu. Cheng waina singba athumba puyu wayu mayam ama lei puna thakminarusi. Nongdon pakna wangba langmai chingda aikhoi ani panminarurasi. Tampha nang mai hairaganu. Masabi ningthaugi wafam asibu tabada hena nungonduna leizaraba thamoi adu migi makada nauna tinduna khongdaduna leiruraba aduna maram oiraga hoi haina haiba ngamdri. Masabina waraukhini khan asumna tapna haijarai. Sabi ibungo nungsiba nanaw oibi aina haijariba wafam ase amukta tabikho. Tampha aina khaba mayumda luhongduna leiba numit mangani sudri. Khaba na aibu yamna luna tawbiri. Sagaina thawoibidabasu tawdri. Aduna makhoida wa akaiba minamba khak ngamloi. Magun chawba ipa matik leiba ibung singi mawabu hitoktuna aigi ichilasina mai haiba ngamjaroi. Adudi nang aigi mari pumba ari mapuma taradra. Nang aigi panthung adu yoba ngamlarodra. Tamphana tapna khumlai. Amukta tapthabikho ibungo. Nongpok nahaki maya thang hainakibadu hongbikhiganu. Aibu haiba indabi tagadabagi mahutta khabana aibu miraiba thawai biraktaba matam adu phaba ngairasi. Phare dubu thabak asi yamna thujinsi. Thasi wangmalan pharoi chahi wangmalan hanganu. Aikhoi ani numit ama chap chana thanarasi. Hayu karamba nonglenda nang ai amu unasige. Khabana luna tawringai yangmana chena chana tawringaida nang ai unabagi numit hana thadokpa ai ngamloi. Asumna nongpok ningthau amadi tampha Panthoibi anina wari sanaringaida tamphagi mabung ngangoi yoimong madu laklammi. Mahakna makhoi anida changsinduna wa hanglammi. Maduda nongpokna asumna khumlai. Najan ibema tampha ase nongpok aigi thawaina pamjabini. Mahakpuna khoina khabada thajabase. Aiga waithung haningdraduna tawriba natra. Adubu ngangoi nakhoigi najan asidi khabada kuina leiba khak yaroi. Ngasigi numita aigi nungsirbi Panthoise aikhoi nomai jingda kaminarase haibada najan ibemana khaba khoibu nakhoibu kibadagi chasi haiba mayajai. Wafam asibu taraga lai machanupa ahal yoimongbana
ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯟ ꯑꯩ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯦ, ꯃꯥꯂꯪ ꯏꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯀꯦ꯫ ꯄꯥꯝ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯌꯥꯋꯥ ꯐꯤꯒꯩ ꯑꯃ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯦꯡꯂꯕꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯁꯨ ꯃꯀꯥꯏꯐꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯈꯥꯕ ꯇꯝꯅ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯣꯔꯧꯅꯣꯡꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯄꯥꯠꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯨꯔꯒ ꯈꯥꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯅꯨ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯨ ꯊꯥꯔꯛ ꯃꯥꯏꯃꯨꯕꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ, ꯉꯥꯇꯦꯟ ꯃꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯕꯨ ꯐꯥꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯨꯡꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯌꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯛꯆꯣꯡꯕꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯐꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯕ ꯍꯣꯏꯗꯣꯟ ꯄꯣꯛꯄꯝ ꯅꯤꯉꯣꯟ ꯃꯅꯨꯇꯦꯛꯉꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯔꯥꯝ ꯈꯣꯏꯅꯨꯆꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯁꯤꯡꯈꯣꯡ ꯋꯥꯏꯔ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯥꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯒꯣꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯊꯧꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯃꯐꯝ ꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯗꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯇꯔꯥꯝ ꯈꯣꯏꯅꯨꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯪꯂꯦꯟ ꯇꯔꯥꯝ ꯈꯣꯏꯅꯨꯆꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯔꯕ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕꯒꯨꯝ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯨꯕꯨ ꯄꯤꯊꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯇꯣꯞꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯍꯟꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯔꯥꯟ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯃꯥꯡ ꯌꯥꯠꯄ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯥꯕꯅ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯀꯨ ꯁꯣꯛꯆꯣꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯥꯔꯧ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯥꯕꯤꯒ ꯎꯅꯅꯕ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯛꯂꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯕ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯀꯨ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯊꯧꯒꯟ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯧꯅ ꯃꯔꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯥꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯈꯥꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯁꯥꯅꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯋꯥ ꯄꯥꯎꯊꯪꯒꯦ꯫ ꯃꯀꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯨꯔꯒ ꯈꯥꯕ ꯃꯔꯟꯌꯥꯏꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯗ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯤ,
ꯈꯥꯕꯅ ꯅꯔꯟꯌꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯖꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯀꯨ ꯈꯥꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯅꯤꯗꯣ ꯐꯝꯖꯥꯎꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯒꯨꯟꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯁꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯋꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯔꯥꯟ ꯄꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯄ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯍꯟꯕ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯤꯛꯀꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯨ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯌꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯇꯤꯛꯀꯤꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯁꯔꯧ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯊꯥꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯆꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯡꯒꯥꯝ ꯐꯩꯔꯦꯡꯅ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯏꯅꯐꯤ ꯌꯨꯡꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯨꯝ ꯆꯤꯟꯗꯤꯟꯅꯅ ꯄꯣꯝꯕꯤꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯆꯤꯂꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯑꯉꯧꯕꯋꯣ ꯅꯁꯥꯅꯧ ꯇꯝꯐꯥ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯕꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡꯕꯨ ꯏꯜꯂꯛꯂꯒꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯉꯥꯡ ꯆꯅꯨ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯄꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯖꯦꯡ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯣ ꯀꯧꯕ ꯂꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯂꯣꯠꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯕꯣ ꯃꯆꯥ ꯈꯨꯅꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯗ ꯎꯅꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯝꯖꯤ ꯈꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯥꯕ ꯄꯣꯝꯕ ꯍꯨꯞꯇꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅ ꯈꯥꯕ ꯁꯣꯛꯆꯣꯡꯕꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯍꯧꯕꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯁꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯒꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯀꯧꯕꯔꯦꯟ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯁꯨꯞꯄ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯟ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯐꯥꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯈꯩꯔꯦꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯖꯤꯕꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯨꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇ ꯇꯣꯡꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏꯒ ꯎꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯧꯕꯒ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯂꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯒꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯋꯥ ꯆꯦꯡꯒ ꯌꯨꯆꯦꯡ ꯌꯨꯍꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯍꯨꯏꯅꯤ ꯃꯔꯨ ꯂꯦꯝꯐꯨ ꯌꯧꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯎꯜꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯩꯊꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯁꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯇꯤꯟ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯑꯔꯤꯕꯒ ꯂꯥꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯐꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯂꯧꯅꯈꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯉꯥꯛꯄ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠꯅꯅꯕ ꯈꯨꯗꯥ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯁꯨꯛꯄꯅ ꯅꯝꯉꯥ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯗꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯜꯄꯤꯅ ꯉꯥꯛꯈꯤ ꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯆꯣꯟꯕ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯉꯥꯗ ꯀꯨꯝ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛ ꯌꯨꯡ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯊꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯈꯤ
नुमितना मैरा अचौबा ओई अदुगा फुंगागी मैना ओइना थमखी था 12 पुबा थानिंगथौना पी ओइना खनाखी असुमना मफम असिदा नोंपोक निंगथौ अपानबा अमदी नोंमाई लैमा पांथोइबी मखोई अनीना nganthoi लेखी खाबा पुम्मना पांथोइबी असिबु चिंगु लाइनि हाइबा खंगलकी मरम असिदगी खाबना मरन्याइदा हलक्लबा तुंगदा नोंपोक पांथोइबी इबेमना सेना इनारंबा फिमन चिनारंबा लेमनबु फजना तासिन खोमजिंदुना मफम अमदा इरातुना थमखी नोमाई जिंजिंग अदुदा ओइहौखिबा मतौ अदुगी मतौ तमदुना खाबना पांथोइबीबु इरातुना थमखिरमे